Tutua hi laiya Jolpa Mamang ama hi, Brother Mamang ama hi, akong ana in, akong na hi sot a pan ana na hita hijongle, tu chunga hung thadat kit atin. Ama hi serious tho mama jing e. Aneo poi ti di jing e. Kei jong thagum a kakijan han chu hahsa mama jongle damna ding ngaitona jal a chu pan kila a. Kei jong tha le jong kipudoh a, ama jong thanom tah a, tahsan nei tah a hung ahi jeh a chu kakijan han in, hijongle a result chu chi nalai in. Tuni 1 day. 1 day ti din, akeng hi lang a lhung jang in, ahivangin, hilanga pat a ivetna le, jang nailou. Hiche akong hilanga um pa hi, hitia hi atong lai. Tua hilanga hi um hi. Hiti khu hi. Tua chu atahtah pa chu hiti di. Tua hi. Hiti ama kon theilou hita. Kon theilou. Hiti chu hin ama jong thohat mama jing in. Hei ha. Jong kalal tho in. Mi khat bou jan kahi tapon. Tunia dinga mi thum kajan nai tan. Tunia dinga jong achaina hitan tin. Result chu chi hi. Adam tah a pan kalah ding ahin. Chun neokhat highlight chomcha kahin kap ahi e. Tou o, hio. Ding o. No, nadam le jong kipah sa ki. Jeh chu nadam lou le, jing nathai a talent kichai thei. Mi nei jut lou le kan lou, idam pou le. Kol louva hi jong le kijon hi ana. Damna hi poimo mama jing. Khavai in sei taro hio pa. Inde na sana. Tai hung din doh tin le. Dia ma kitu hilou le na. Si a hung din doh tho ji a tai. Atou thei ta. Action hin bol ta ro hio. Nahung din doh le ahahsat dan pa chu na. E, amasa action. Oh. Oh. Khup nasatna nom nom a. Hahsa tah a nahung din doh chu na. Tua chu hahsa lou bia nadin thei ta na. Ahivanga chu a course kichai nailou ahin na. Kasei banga lou ngai hin na. Original ngai o. Hijeh chu hijongle Pathen in na atong e ti chu mudoh thei hin na. Eiho chihna themna imacha inei pouvin Pathen in. Mi jouse Pathen a kon ahin. Ningkum a kijan khat pate khat jong hung ahin ama hi. Ningkum a ana kijou behseh lou. Lolhing behseh lou ahin. Aman jong hen, ken kei jong kahen. Ningkum a chu imacha hetna nei jong kinei lou. Pathen in jong eihetpi behseh nailou. Keima min loupina dia na kana toh a. Pathen in talent eipeh ho kaheimil jeh a. Pathen in talent tamtah eipeh lou ahi. Tua hi Pathen a kona ama min pana na katoh a le. Pathen in gift